OK，所以这个是我在 Shopee 上面买的一个 microphone，叫做 BM800。这是它的 mic test，mic test 123，听起来怎样？mic test，mic test 123。OK，现在我把它的 windshield 给装上了，它的声音听起来怎样？mic test，mic test 123，123。OK，现在是有2层的 windshield， 声音听起来怎样？mic test 123，啦啦啦啦啦啦啦。